Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa na marparange di angka dalanna i. Sai panganonmu do na niula ni tanganmu, martua ma ho ala sonang. Tudoshon hau anggur na marparbue do i anggo jolma di bagasan angka bilut ni jabum. Tudoshon tunas ni hau jetun do angka anakmu humaliang. Ida ma, sai songon i do tongon dapotan pasupasu baoa na mangkabiari Jahowa. Soripada na marhuaso, tung ise ma na jumpangan i? Hape andul do argana martimbangkon mutiha. Pos do roha ni harajaanna di nasida. Di sinamot pe ndang tagamon hurangan nasida. Denggan do uhum nasida tu ibana. Ndang dung adong anggo na jat saleleng mangolu ibana. Diungkap do pamanganna umpodahon hapistaran jala poda halambohon di atas dilana. Dimatamatahon do harentaon di isi ni jabuna, jala indahan halangguson ndang dipangan. Sipaotooto do anggo rupa hasoloan ni roha, jala alogo sambing do haulion. Soripada na mangkabiari Jahowa i do sipujion. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, i ma Wando Saputra Sihite dohot Jessica boru Ginting na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong, sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham, pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hamu.